Ula unaimwandiki mungami mubeani wa ukui mwandu Wavinya Ndeti na ulaingi kukitia kibila cha ugavana ni Kukulya Enenthi kuyukithia Muuo ibindani ya uteti ayelesya kanabe na ateti amwe maende na ubuya uteti wa waniko na numano wala wenda Enenthi mabudhise uteti wa ateti asu. Wavinya anena kanisani wa GCC Masaku walaingi wa Kukulya Enenthi kuendea na kwithiwa na umwe na kunenga kila muteti uthei wa kuthosya sera syake vatendu uthi. Daniel Mongela ni mwandiki witu wa Muuo. Mwandu Wavinya Ndeti nena va kanisani wa Gospel Celebration Center rawiva Itina musi wa Masaku ni wa Kukulya Enenthi kuvuthisya siasa sia ateti amwe ala maende na uvuya siasa sia waniko na numano ndaelesekana ona kutuika kila muteti ena uthasi wa utasela sia kwa Enenthi vena ateti amwe maende na utwaye siasa sia numano na ukengani kwa Enenthi izie wakati wa election wona mundu ina kinene kana mundu ukuuma na ukuumandu kana mundu ukutinda wetete andu alangi kitayumanwa na mundu usu na muinenga andu ala mwailionenga kura nundu evinda yake nene duniani none ya thelime wei mundu enda ulonzelwa ni mundu kana gendo nenwa ni mundu kila mundu babe na akili yake na bai mundu wailokwa akili ona kana kakuika nenia batukwa yewe kanenia chao nesa no ikaelezia ndo kalonzela wa mulonzela ona ketio mundu we anu mundu muima wiona Wavinya ingi ni mwaikaela silikali nene kwa leu kwa Enenthi isioni mwa kaunti ya Masaku ivindani ilembeta ya ukamba yende na ukusi ambua nini na nivatoneka Enenthi ingi makaitha maikumbeletu ni mwa wa leu vala waelesekana vena vata wa silikali akati kulikila na kutethesia amwe ma Enenthi ala maende na uvinyiwa kwa uni endo kulia serikali kuu tafadhali muinenga na leu kula kungi tafadhali nenga na ile Masaku nundu Masaku na kwa kwina thina mwingi muno wa nini wanza nundu imbuya ndio kitenesa kwa masisi ngalino mundu kukila kwasi andu maikwenda leu kiu ni kindu kithuku muno nundu wasisia kundu kungi tusisie ona isab county sionde sisi amasinga kuineuya nesa ukayata ukamwala ukaona kuka dhiani ukakangundo ukamatungulu ukamasaku yombene sisi ya kila bandu bonde kuineuya nesa kwa ukwasi andu mama Masaku maikwenda leu kiu ni kindu kithuku muno andu maitu nimekwenda manengwe leu nundu apart from bua also to wali ni wiki hata ni wambatie na kwasi atunengwe leu ti kumaanisha aithie tenda molio pesa ingi circumstances sioka duniani ukethiona baba ti kwasi ni molio nundu maundu ala matwithiie no lazima andu maitu meke hata no lazima andu maitu matetheke kuna Daniel Nganga ni wakosoa ateti ala maende na kuanzekesia kana chama chao ipa ikatwaisya kula sia muthungululo na kwetekana kwana na ndongo ya chama chao ipa nikanava yithi wana kula sia muthungululo indi vendekithwa kwithiwa na wiwano kati wa ateti ele ala mekukite kivila cha ugavana Evo Patrick Makau na Wavinya Ndeti. Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka chumwa kethelu ila tunaina umano wa andu ala maungamite ivila na chama cha waipa ku ya Bomas of Kenya party leader witu no na very clear na asia kana ivila sia county sia nominations netwise kana kwi ala me osinda na ito mabangite olikilela na kwikia ithoko otondo malikile ile process itu ya 2017 madudu wa kotini na makona ya mwingi na munene no naise kana process ya this time isilwa kwesila kunenania then wa ikao sia chama na we mwene no naise no kwita na kwambia ni wa kwambelelia nikenda nena na tongo yonde na chama kitu kidio decide oloku kwa bendela ya county either ni senator either ni governor akusonga na Mbee na ndiasia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka no naise we mwene no na step down Mheshimiwa Raila Odinga na maina ita delegates mana yenge wa mwene ina boardroom kwa bai mundu munene kuyungi ila yibane mata ya rescue kana kutangia county ya Masaku na kwa uno mpaka kila mundu akenivya na yetukizia wase wa kiongozi witu Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka na hisi oketina nigenda Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka akanengane mwelekeo alame utangaza sindu ila sialetha itangazo ni chama tema Kukulya manyenyeke na mayenivya na mayetikilo kumu ula Kalonzo wa Musyoka tumunenge tatawe party leader witu na tawe deputy president wa Kenya ula ukiti. Daniel Mongela Matuuman'Ye TV kuma va kanisani wa GCC yeyene ulawiva kaunti ya Masaku.